Isa noqu vanua ko Viti, noqu vanua domoni, sa lasa kina na yaloqu. Isa na noqu yanuyanu, vakaciri loloma vei au na dui roka ni senikau. Viti na kemu itukutuku, sa vakadreta na lomaqu. Ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, ka vaka kina vei kemuni na luveda, ka ko ni dau sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi vinaka oqo na PMN Fiji, ena kena mai rogoci tale tiko na domo ni kai yanuyanu. Ka sa koto na vakabauta ni marautaki tiko na bula. Dina ga ni mai solega tu na noda vuravura ena gauna oqo na revurevu ni mate na COVID-19 se COVID-19. Ia, ena vuku ni veidredre eso eda dau lako curuma na tamata, tabusaka yani, sa kena iwali taudua oya na noda semati keda vakavinaka tu ki vua na Kalou levu na Tamada, ni sa vure mai vua na yalo vakacegu kei na veika vinaka kece ga. Na nodra dau gugumatua na kawa iTaukei, tabusaka yani, mera rawata vakavinaka na nodra vuli torocake, ka yacova sara yani na nodra vakadeitaki ira ena dua na vanua ni cakacaka vinaka, e dau itukutuku rogorogo vinaka dina vei keda kece. Ka ni vuqa sara na luve i Viti era sa yacova yani na veitutu lelevu ni veiqaravi eso ena noda vanua, ka vaka kina ena veivanua tani. Me vaka ga era dau kaya na kenadau ena vosa vakavalagi oya, a good quality education is one that provides all learners with capabilities they require to become economically productive, develop sustainable livelihoods, contribute to peaceful and democratic societies, and enhance individual well-being. Ia, e ka ni marautaki dina ni rawa ni mai talanoa vei keda na porokaramu oqo e dua tale ga na luve i Viti, ka ra veiqaravi sara tiko ga na gauna oqo ena nodra vakaleleci na lewe ni vanua kei ira na vulagi saravanua ena dua na yatu yanuyanu ena noda wasa Pasifika. Ia ni bera ni mai rogoca na nodra talanoa, de daubaka me ratou se seretaka mada vei keda na Fijian Teachers Association Choir, na vanua e qai mai kina na noda vulagi dokai ena porokaramu oqo. Ni bula vinaka na noda ni vakarorogo tiko mai na program oqo. Ni bera niu talanoataka vakalekaleka na noqu cakacaka vakapailate, au via vakavinavinakataki Kelepi Abariga ena nona veisureti. Taumada meu vakamacalataki au. Na yacaqu o Salote Mataitini, kau dua tiko vei iratou na senior pilot ena Air Kiribati ena gauna oqo. Au cavutu mai ena yasana o Rewa, na koro Lomanikoro. Noqu itubutubu turaga o Rona Ulu Mataitini. Au vasu e Lalagavesi, Somosomo, Taveuni. Noqu itubutubu marama o Adi Kunea Lalabalavu. Ena noqu tubu cake mai, o yau au a sucu mai Taveuni, au a susugi ena noqu koro ni vasu e Somosomo, Taveuni. Mai na primary school, au a tekivu vuli ena Somosomo District School. Oti mai ya au lai dewa cake i Bucalevu. Na form 1, form 2, e. Oti ya lai dewa sara ena Adi Cakobau School, Sawani. Qai lai vakacavara na noqu high school ena International School Suva, na fomu 6 kei na fomu 7. Na noqu tatadra ni via pailate a tekivu sara ga ena gauna au sa qai tubu cake mai kina. A tekivu mai na imatai ni gauna au vuka kina, au a gole kina i valagi. Au a sa qai yabaki 6 na imatai ni noqu gole i valagi. Au a gade i Merika. Na gauna ya na noqu tubutubu turaga e a cakacaka tu vakabalavu ena matabose ni vuravura. Na gauna ya o koya sa base tiko mai kina mai New York. Ia e qai kauti keirau na tubui keirau ni rau Pu, e. Qai raica o koya ni gauna ga au vodo kina au sa veitabaka na bulukau koya tiko ena noqu dabedabe. Keitou vuka cake i Honolulu, lai dewa sara i LA ni bera ni keitou vuka sara yani e New York. Ia ni qai ka taleitaki kina ni oti mai na gade ya, au sa dau namaka tu ga na gauna ni sereki me keitou baci vodo waqavuka mai Taveuni, Nausori, ena Air Fiji, e. Gauna au dau vodo kina au dau digitaka sara na idabedabe koya voleka taudua vei rau na pailate me rawa niu sarava na veika rau cakava ena loma ni cockpit. Ia na gauna e dau take off kina waqavuka, au sega ni dau rai tuba, au dau rai tu ga i loma meu raica na cava rau cakava loma ni waqavuka. Ia dau taleitaka vei au ni ra kila tu o ira na cava me ra tabaka. Sa dau tiko sara na noqu vakanananu. Ia me dua na siga meu na vakairau na pailate dabe tiko e liu, e. Na gauna au sa vuli tiko kina mai na high school, sa gauna au sa lai yacova kina na senior year, au raica vinaka sara meu vulica na lesoni me na rawa kina niu vuli pailate, oya na physics, maths, vaka kina English, e. Na gauna au tekivu vuli mai kina, o yau a sega ni kila o yau dua na pailate. Au dau vawilika tu ga na Fiji Times, e, na gauna era dau interview-taki kina, koya au sa qai dau tara mai kina na noqu advice, e. Sa oti mai na fomu 7, au sa pasi mai ya, au lai dua sara tu na yabaki e Aferika. Na gauna oqo sa base tiko mai kina ena matanitu o Kenya, tiko ena East Africa, na noqu tubutubu turaga. Au sa tukuna sara o koya, okay, o yau meu sa vakaraica sara e dua na flying school. O yau qai digitaki Ardmore Flying School baleta ni voleka taudua e Viti, e. Na gauna ya sa qai tekivu tiko mai kina Google. Gauna au search kina vaqo va na internet, laurai ga mai o Niusiladi, e, se bera beka ni ratou vaka website ena gauna ya o ratou na flying school o ratou sa tiko ena gauna oqo e Viti. Na flying school au qai digitaka na Ardmore Flying School, tiko e South Auckland, na North Island kei Niusiladi. O yau, e tolu na yabaki na noqu vuli vuka ena koronivuli qo. Qai levu sara na vanua, vanua lelevu, na airports lelevu, na airports lalai au raica ena noqu vuli vuka mai Niusiladi. Tekivu mai na Kaitaia, na Vualiku, me kauta mai vaqo e ra, New Plymouth ena West Coast, kauta i Sanadua, Tauranga, yaco sara e Whangarei. Ia, e vata kei ira kece na runways lalai i loma, ia na vanua dau vuli vuka kina. Io, dua na gauna vinaka ya. Oti mai na tolu na yabaki mai Niusiladi, au sa mai tara sara na noqu laiseni ni vuka ni Niusiladi, vakatokai toka beka vavalagi me New Zealand Commercial Pilot's License. Sa oti mai ya, au sa lesu sara mai Viti me mai veisautaki noqu laiseni me laiseni ni Viti. Oti ya, au mai wawa tu yani vica na yabaki, sega na job mai Viti, na cakacaka. Oti, na noqu mai wawa tu ya, au apply sara mai Kiribati, au sa mai digitaki sara. Ia, ono na yabaki sa oti. Na gauna au mai tekivu kina, au tekivu ena itutu vaka co-pilot se first officer na waqavuka na Harbin White Wall. Levu sara na ka au vulica vei iratou na noqu kavetani ena gauna ya. Keitou dau vuka na veisiga ena 20 na yanuyanu ena Gilbert Islands kei na Line Islands Group. Ena gauna oqo au sa kavetani tiko ni rua na waqavuka, dua na Harbin White Wall kei na ikarua na Twin Otter. Na ka talei kina, ni rua na waqavuka oqo, rua na waqavuka koya dau vodo tiko kina mai Taveuni, Nausori, na gauna au sa qai tubu cake mai kina, au sa mai kavetanitaki tu oqo, e. Dua na ka na tuvatuva ni Kalou. E rua na waqavuka oqo e rawa ni vodo kina e lewe 19 na pasidia. E levu na veimataqali cakacaka vakavuka keitou cakava e Kiribati. Dua vei iratou na keitou dau vukataka tale ga na charter flights. Levu na gauna keitou dau kauti peresitedi kei ira na nodra minisita kei na veisoqo ena veiyanuyanu. Keitou veimaliwai kei ira na lewe ni yanuyanu, kania na kena magiti. Ena gauna keitou sa dau gole vata kina kei ira, sarava na veimatameke duidui mai na veiyanuyanu, oti ya ka keirau qai vukataki ira lesu tale mai. Tiko tale ga eso na gauna keitou dau vukataki ira na vuniwai kei na nasi ena veiyanuyanu qo me ra lai kau mai o ira na taumate bibi. Se vakatokai toka vakaperitania na medevac, medevac flights. So tale ga na gauna keitou rawa ni cakava na search and rescue flights qo me ra lai vaqarai ena loma ni wasaliwa o ira na ciri, ciri ena waqa. Ena duidui ni veivanua keitou lakova ena veisiga, kei na duidui ni kakana keitou dau kania ena neitou lako ena veiyanuyanu, keitou dau kania sara e levu na sasala ni waitui, vaka na kuita, na vasua, na urau, veimataqali ika. Io, keitou kalougata ni mai vuka tiko ena vanua oqo, vakabibi ena gauna dredre da curuma tiko qo, na COVID-19. Au kalougata ni sa tudei tiko na neitou kabani, na Air Kiribati, kabani keitou vuka tiko kina qo. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona ituvatuva ena vanua e veilesi kina. Na loma ni ono na yabaki au sa mai tu kina qo i Kiribati, kei na gauna dredre da sotava tiko qo, levu na pailate era sa vaceguya na nodra job ena veiyasai vuravura. Vakavinavinakataka kau kalougata ni tudei tiko na cakacaka ena yasa ni vuravura qo e Kiribati. Dua ga na advice meu na solia vei ira na gone vuli, o ni na via pailate ena gauna mai muri, mo ni kakua ni, mo ni vuli sara vakaukauwa. Ka me tudei na nomuni vakabauta ni kevaka o ni sa via vinakata mo ni pailate, o ni na pailate, kevaka o ni cakacaka sara vakaukauwa, ni vulica na kena lesoni, ni taro vakalevu vei ira na pailate, ko ira sa pailate tu na gauna oqo. Ni taro veivuke vei ira, taro advice, era na qai tukuna mai na cava mo ni na cakava. Ena gauna oqo e Viti ni kalougata, baleta e sa tiko na TELS, e TELS qo ko na government loan. So kevaka o ni vuli vakaukauwa, ni rawa ni qai vakatataro ga na Ministry of Education, kevaka o ni rawa ni apply vakacava ena, au kila ga ni dodonu mo ni na pasi na English, Maths and Physics, kevaka o ni via tara na loan mai na matanitu. Mo ni na qai veitaratara ga yani vata kei iratou na ivakalesilesi ni vuli, vuli torocake ena tabana oqo. Qori ga e vica na ka au via wasea vei kemuni na tabagone, vakabibi vei kemuni na via pailate ena gauna mai muri. Vinaka vakalevu. Totoka vakaoti na italanoa ni nodra bula na noda vulagi dokai, Adi Salote Vuniwaqa Mataitini, mai rogoci saka tiko kina na noda program vinaka oqo ena vatavata ni veiqaravi na Pama na Viti kei na Domo ni Kai Yanuyanu. Ka keitou vakabauta na nomuni dina veiqaravi ni sa na rawa ni vakavure vakasama i vei kemuni na luveda ena vuku ni nomuni tuvatuva ka ena veisiga ni mataka. Turaga kei na marama, vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni sa tei moce toka mada.